ראית? সোশ্যাল মিডিয়ায় মৃত্যুর গুঞ্জনের পর এবার প্রকাশ্যে এলেন ইসরায়েলের প্রধানমন্ত্রী নেতানিয়াহু। তিনি একটি কফি শপে গিয়ে একবার ডান হাত দেখাচ্ছেন আর একবার বাম হাত দেখাচ্ছেন, দুই হাতের 10 আঙ্গুল দেখিয়ে তিনি প্রমাণ করলেন তিনি এখনো জীবিত আছেন। নেট দুনিয়ায় যে ছবি ঘুরে বেড়াচ্ছে তা সত্যি নয়। ইরানের হামলা তার কোনো ক্ষয়ক্ষতি হয়নি, তিনি এখনো জীবিত আছেন। והעמידה שלכם היא מדהימה, נותנת כוח לי, לממשלה, לצה"ל, למוסד. אנחנו עושים דברים שאני לא יכול לשתף ברגע זה, אבל עושים דברים מכים באיראן חזק מאוד גם ביום הזה, גם בלבנון, ממשיכים. אתם אומרים לי להמשיך? אני אומר לכולכם, גם אתם תמשיכו. תמשיכו להישמע להוראות פיקוד העורף, כל הזמן להישמע להוראות פיקוד העורף, וגם לראשי הערים, להיות תמיד ליד מרחב מוגן. אנחנו נקל ככל שהדבר ניתן. ותודה לך על הקפה, הוא מצוין. אני לא יודע לגבי הקלוריות, זה נראה לי מסוכן מאוד.